Hnangv nor duqv nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv daaih caux jienv yie ih ndorm mbuo aengx juangc jienv zoux leiz-baaix yaac juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz norm ziangh hoc a'hneiv haic mbuo aengx duqv haiz Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv caux jienv yie lomh nzoih mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou nyei waac daaih doqc oc. Kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih doqc yiem naaiv da'yietv kang mbuo hoqc taux Lugaa Sou da'9 zaang 23 mingh taux 24 yiemc naaiv. Lugaa Sou da'9 zaang hnangv oc. Da'9 zaang 23 yiemc mingh taux 24 yiemc. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou nor, yie tov doqc bun meih mbuo muangx. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih caux jienv yie muangx oc. Weic naaiv nziex, mv dauh nziex cuotv nyei fai? Orv, wuov nziex maac daaih mv bieqc. Orv, hnangv nor nor duqv nyei, meih yiem jienv norm maah, yiem jienv norm. Mbuo daaih mangc jienv naaiv 13 yiemc mingh taux 24 yiemc, i yiemc Ging-Sou. Mbuo daaih mangc gaax Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei huaanh naaic ih ndorm yiem naaiv mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux gan Yesu Giduc duqv njien-youh nzengc aqv fai? Nor mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Liuz, meih mbuo haiz mbuo gan jienv Yesu Giduc jang naaic daaih nziex gorngv meih ninh duqv, ninh haiz njien-youh camv haic nor, njien-youh camv nyei mv baac maaih yietc nyungc naaic mv njien-youh nyei jauv se yiem Yesu, mbuo gan Yesu daaih nor, mbuo maaih mv njien-youh nyei jauv nor, mbuo mangc gaax hnangv nor oc. Yiem naaiv Lugaa Sou njaaux mbuo hnangv nor, Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo gan liuz Yesu nyei mienh naaic gorngv njien-youh nzengc, baengh orn nzengc, mv maaih nyungc aqv nor, Ziouv Yesu mv gorngv joux waac lorqc. Mbuo hnamv daaih, liuz mbuo daaih mangc gaax naaiv. Yie kuaaiv mv gaengh buatc, jiex yie longc điện thoại, hiuv yie longc naaiv Ging-Sou daaih nor kuaaiv mv gaengh buatc. Mbuo zuqv jienv oc. Yiem naaiv 23 yiemc naaiv, Yesu gorngv oc. Naaiv se Yesu gorngv, ninh gorngv, Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. 24, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, hnangv wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou mbuo hnamv daaih mbuo nyei waac naaic naaiv longc jienv taux mbuo. Weic haaix diuc yie oix gorngv naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo daaih caux jienv yie zuonx, caux jienv yie hoqc? Naaiv bun mbuo benx yietc norm waac naaic, naaic mbuo oc, naaic mbuo nyei maengc. Mbuo nzutc mv naaic ndaangc, mv naaic ndaangc, se gorngv mbuo mv naaic ndaangc, mbuo mv hitv mbuo buangh mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc, mbuo haiz njien-youh baengh orn kuh yiem kuh nyanc. Nduov wuov mbuo haiz mv zuqc mienv morh mbuo, mbuo haiz njien-youh nyei. Laaix mbuo haiz duqv njien-youh nyei, njang hnoi mbuo zuqc buangh norm ziangh hoc, buangh naaiv deix sic hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, mbuo mv maaih qaqv diev hingh aqv. Laaix mbuo buatc taux da'yietv nyungc, mbuo buatc taux mbuo gan Yesu nyei mienh fai sienx kaux Yesu nyei mienh naaic, maiv zeiz hnoi-hnoi duqv maaih njien-youh, mv baac corc jaa maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv naaiv oc. Ziouv Yesu gorngv naaiv yiem naaiv 23 yiemc naaiv ninh gorngv haaix nyungc gorngv? Naaiv se Yesu gorngv nyei waac, zien-zien Yesu gorngv nyei waac, mv zeiz haaix dauh gorngv oc. Ninh gorngv Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv se Lugaa duqv fiev mv joux waac hnangv nor, mv baac ninh gorngv Yesu gorngv oc, Yesu gorngv. Yesu gorngv taux yiem ga'ndiev wuov ninh gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Siev ninh ganh se weic mbuo siev nzengc mbuo yietc zungv, dongh wuov mbuo haih mbuo zuqc buangh kouv, gunv zuqc buangh haaix nyungc sic, mbuo siev jienv guangc nzengc. Dongh wuov mbuo nyei seix zaangc njien-youh baengh orn nyei jauv oix zuqc siev jienv guangc nzengc. Hnoi-hnoi oix gan, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax mbuo buatc Yesu ndaam naaic kouv nyei fai? Mienh dorh Yesu mingh, ninh mbuo zoux nyungc zeiv oc. Ninh mbuo zoux nyungc zeiv, ninh mbuo zoux gouv cuotv daaih yiem naaiv Ging-Sou nyei gouv, ninh mbuo zoux cuotv daaih bun mienh mangc, bun mbuo fingv fai zieqv duqv gorngv mbuo gan Yesu hnangv haaix nor wuov oc. Liuz naaic norm gouv naaic, mbuo buatc ninh mbuo zorqv Ziouv Yesu, ninh mbuo lorz mienh daaih nyungc zeiv hnangv deix Yesu lorqc oc. Liuz ninh mbuo ginv naaic dauh mienh daaih weic zoux naaic ndorngx fim, mbuo nyei waac gorngv ndorngx fim naaic oc. Zoux naaic diuh gouv bun mbuo mangc naaic, mbuo buatc taux naaic hnangv, mv baac zien-zien Ziouv Yesu norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv ndongc haaix nyei gauh kouv naaic, weic zuqc ninh mbuo hnangv mienh gorngv nor, ninh mbuo zoux gouv nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux hnangv ninh mbuo mv haih diev duqv ndongc dongh wuov Ziouv Yesu wuov. Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc wuov, ninh mienh nzorng, mienh jiex jiex jienv zoux, mienh guatc doqc zoux, naaic gauh hniev jiex, gauh orqv jiex naaic, gauh seix jiex naaic. Mbuo buatc taux naaic Ziouv Yesu ndau wuov zuqc buangh jienv naaic deix jauv. Ninh gorngv, ninh ndaam ziepc nzaangc jaax naaic ndaam jienv mingh zoux haaix nyungc? Ndaam jienv mingh ding ninh ganh daic oc. Liuz mbuo buatc taux Ziouv Yesu zuqc mienh ding daic se weic fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo fih hnangv nyei siev jienv mbuo ganh nyei maengc. Yesu gorngv mbuo ganh siev. Ninh norm ziangh hoc ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, gan jienv ninh mingh wuov deix 12 dauh sai-gorx naaic, ninh njaaux ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc. Haaix dauh oix gan yie mingh nor, oix zuqc siev jienv meih ganh nyei maengc, gan jienv yie mingh. Ndaam jienv meih nyei ziepc nzaangc jaax, meih ganh nyei oc, mv zeiz Ziouv Yesu wuov norm, meih ganh nyei, gan jienv Yesu mingh. Haaix dauh yiem 24 wuov, haaix dauh laengz siev jienv ninh ganh nyei maengc, guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh oc. Naaiv se weic haaix diuc? Mbuo gan Yesu nyei mienh, yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo gan Yesu nyei mienh naaiv maiv zeiz duqv ih zanc nyei ziangh hoc hnangv, weic duqv nqa'haav hingv nyei yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo cingx daaih yiem naaiv seix zaangc naaiv cingx daaih zuqc mienh mangc mv diev zinh, zuqc mienh hoic mbuo, zuqc mienh nduov zoux nyungc-nyungc hoic mbuo oc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih zuqc buangh naaiv deix jauv. Naaiv haaix dauh buangh ndaangc? Ziouv Yesu buangh ndaangc liuz, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc buangh. Da'yietv nyungc, ndaam meih ganh nyei ziepc nzaangc jaax, maaih camv nyungc sic nyei. Yiem mbuo ganh nyei maengc naaiv maaih zuqc mbuo sienx liuz Yesu naaiv, maaih ziex ziex nyungc jauv mbuo gorngv nzengc. Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo maaih ziex nyungc nyei heuc mbuo mv dungx zoux. Mbuo yaac oix zuqc borngz jienv mingh, oix zuqc diev taux hingh, borngz taux hingh. Se gorngv mbuo borngz mv hingh, maaih hnoi mbuo yaac mau njiec, mbuo haih soi dongh mbuo buangh jienv wuov deix sic. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc siev jienv, guangc jienv dongh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo mv zuqc buangh mv deix jauv. Mbuo mv sienx Yesu mv zuqc buangh ngorc hnaangx, mv sienx Yesu mv zuqc buangh lorz mv duqv nyungc. Sienx liuz Yesu jaa jaa jomc jienv mingh, maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh hnangv nor, jaa jaa jomc jienv mingh. Yiem Yaagorpc Sou gorngv mbuox mbuo, orn mbuo nyei hnyouv gorngv, Ging-Sou maaih orn jienv mbuo nyei hnyouv nyei, ninh gorngv cuotv mingh, mbuo corc maaih orn mbuo nyei hnyouv nyei. Yaagorpc Sou ninh duqv gorngv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ginv mienh jomc mienh daaih weic butv sienx fim nyei zoih, se ninh hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, mv gunv maaih nyanc maiv hopv yiem naaiv seix zaangc, yiem norm ziangh hoc, ninh zuqc buangh ngorc nyei ziangh hoc, zuqc buangh mv maaih zinh nyaanh longx, maaih ziex nyungc sic, ziex nyungc jauv, ninh qiemx nyei ga'naaiv mv duqv hnangv mienh nor, mv baac ninh nyei sienx fim naaic kaux wuonv Ziouv nyei. Liuz mbuo nyei maaih orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo buangh zuqc Yesu gorngv naaiv joux waac nor, mbuo haiz maiv lamh dorngx hnamv aqv. Mv baac Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih dongh wuov jomc nyei mienh naaic, ninh butv sienx fim nyei zoih. Hnangv nor mbuo ziouc maaih lamh dorngx hnamv. Mbuo ziouc maaih lamh dorngx hnamv se yiem mbuo nyei Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc, mbuo sienx liuz Yesu hnangv Yesu gorngv naaiv nor, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zuqc buangh mienh zoux doqc, zorqv mienh daix mbuo, hoic mbuo daic, mv baac mbuo hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi fai maaih norm ziangh hoc dongh yie dangx qiex mienh dorh mingh hoic yie dangx qiex nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc nor? Yesu gorngv, Aa Die aah, meih zoux haaix nyungc guangc yie? Maaih leiz taux gorngv Tin-Hungh mv guangc ninh. Tin-Hungh oix dorh ninh. Tin-Hungh haih njoux mbuo dauh dauh. Mbuo se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv Yesu nor zuqc buangh kouv, mv baac mbuo diev taux hingh, diev taux daaux taux mueiz. Yiem norm jaax lungh ndiev mbuo sienx gorngv nziex, buangh nyei nziex mv gaengh ndongc haaix camv. Hnangv se gorngv dongh mbuo mv yiemc naaiv jiex mingh nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv haaix hnoi naaiv lungh ndiev naaiv, dongh wuov maaih deix fin-saeng ninh mbuo njaaux taux gorngv setv mueiz nyei hnoi, Yesu aengx daaih nyei hnoi naaic, mbuo oix zuqc buangh naaiv haaix nyungc sic, buangh haaix nyungc sic. Ninh mbuo gorngv, ei Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv wuov, mbuo mv zuqc buangh aqv. Mbuo sienx nyei mienh, mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx longx nyei mienh, Yesu dorh mbuo faaux guaix ndaamv-lungh mingh, buangh Yesu yiem wuov ndaamv-lungh mi'aqv. Mbuo mv zuqc buangh deix heiv sic. Laauc Yaangh Sou gorngv wuov oc, 7 hnyangx nyei domh naanc zingh wuov, mbuo mv zuqc buangh aqv. Mv baac maaih dauh fin-saeng gorngv, meih nyei domh naanc zingh naaic hnoi-hnoi meih zuqc buangh jienv nyei oc. Meih hnoi-hnoi meih zuqc buangh jienv nyei. Liuz, taux naaic deix hnoi naaic, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu zuqc buangh ndaangc mi'aqv. Mbuo zungv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv buangh nor, Yesu mv gorngv. Yesu gorngv, ninh gorngv wuov joux waac mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh gorngv yiem wuov Ging-Sou gorngv, yiem Matv^taai Sou, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, meih mbuo, wuov, zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, meih mbuo oix zuqc diev taux daauh taux mueiz ziouc duqv njoux aqv. Se gorngv mbuo mv buangh naaic joux, Yesu ninh, mbuo mv zuqc buangh nor, Yesu ninh mv gorngv joux waac oc. Yesu ninh mv gorngv joux waac, mv heuc mbuo diev. Ninh mv heuc mbuo gorngv, mv gorngv heuc mbuo diev oc. Hnangv naaic nor mbuo ziouc buatc gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv mbuo oix zuqc buangh nyei, oix zuqc buangh naaic deix ziex ziex nyungc heiv sic, ziex ziex nyungc kouv nyei sic. Mv daan yiem naaiv seix zaangc hnangv. Maaih hnoi naaiv se gorngv mbuo nyei seix jiex nor longx aqv. Se gorngv mbuo nyei seix mv gaengh jiex, dongh deix heiv sic naaic, domh heiv sic naaic cuotv daaih nor mbuo zuqc buangh taux nor. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang wuov ninh gorngv wuov oc, deix domh heiv sic naaic, ziex ziex nyungc naaic ninh, Yesu gorngv jiex naaic, cuotv daaih nor mbuo zuqc buangh nor, dongh mbuo yiem jienv norm ziangh hoc, yiem norm qangx nyei ziangh hoc nor, hnamv daaih mbuo za'gengh maaih camv dauh nyei mbuo diev mv duqv oc, weic zuqc ninh seix haic nyei sic. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv wuov ninh seix haic nyei sic. Mbuo za'gengh yiem naaiv lungh ndiev naaic mv maaih jiex yietc nzunc hnangv nzunc aqv oc. Liuz mbuo aengx jiex mingh taux gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, gan Yesu nyei mienh, Giduc nyei mienh, zuqc buangh sic mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux, ih zanc yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc, mv gorngv nqa'haav hingv, ih zanc yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc bangc kaux Yesu oc. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc bangc kaux Yesu. Bangc kaux Yesu yiem haaix? Mbuo daaih mangc deix Matv^taai Sou oc. Matv^taai Sou yiem naaiv, Matv^taai Sou 18 zaang 19 mingh 20 yiemc oc. Dangh mbuo aengx mingh mangc Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11, 16 taux 17 yiemc. Matv^taai 18 zaang, mbuo caux yie kuaai 18 zaang daaih oc. 18 zaang 19 mingh 20 yiemc wuov. Mangc gaax Yesu gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, mbuo hnangv nor deix haih maaih qaqv diev duqv hingh. Aengx mbuo buangh nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic nyei hnangv jang Lugaa Sou gorngv, Yesu gorngv wuov nor, mbuo hnangv nor deix maaih qaqv diev duqv hingh oc. Liuz yiem naaiv mbuo gorngv taux da'yietv nyungc se bangc kaux Yesu nyei jauv. Se yiem naaiv Ging-Sou Matv^taai duqv fiev jienv gorngv oc, 19 zaang, 18 zaang 19 yiemc naaiv gorngv, Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Maaih eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daux gaux tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih bun mbuo haih hingh jiex. Mv gunv meih nyei maengc dangx, Tin-Hungh longc meih siou meih nzuonx wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo nyei da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc nyei se da'yietv nyungc se mbuo zuqc bangc kaux hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo jouh ninh, ninh mv zeiz normh ndung. Ninh mv zeiz buang jienv normh mv muangx mbuo. Mbuo tov nyei, mbuo daux gaux nyei, mbuo jouh nyei, ninh haiz mbuo. Ninh buatc jienv mbuo, ninh mangc jienv mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mangc jienv mbuo nyei. Mbuo oix zuqc daux gaux, mbuo oix zuqc jouh tov ninh. Ninh oix muangx mbuo nyei waac. Liuz ninh oix zipv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo nyei zingh nyeic. Tin-Hungh oix bun mbuo, oix winh daaih bun mbuo. Yesu gorngv ninh nyei tin-dorngh Diex naaic zungv weic wuov nyungc, weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Dongh mbuo tov nyei ziangh hoc, tov haaix nyungc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo tov nyei, mbuo qiemx nyei, Tin-Hungh oix zoux ziangx nzengc. 20 yiemc, weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Mbuo hiuv duqv Yesu zanc-zanc caux jienv mbuo yiem nyei. Mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv Yesu caux jienv mbuo yiem nyei. Mv zeiz nor mbuo maiv lamh dorngx hnamv oc. Hnangv jang wuov yiemc Ging-Sou wuov, mbuo gorngv Lugaa Sou wuov oc. Se gorngv mbuo daaih sienx liuz Yesu naaic cong zoux nyungc cong buangh hnangv nor ndongc naaic nyei siem nyungc, yie maaih lamh dorngx hnamv yie mv sienx Yesu gauh longx. Maaih camv nyei mienh gorngv sienx liuz Yesu zuqc buangh naaiv nyungc zuqc buangh nyungc. O, maaih deix mienh naaic gorngv sienx liuz Yesu naaic mv buangh nyungc, mv maaih baengc mv maaih nyungc aqv. Zoux nyungc yie sienx daaih yietc hnangv nor. Liuz mbuo haiz nyei fai maaih dauh mienh nor, yie mv gorngv mbuox oc. Baac ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yuv gorngv ninh mbuo sienx liuz aeqv, hnangv nor nor deix njien-youh baengh orn aqv. Mv baac sienx liuz gorngv buatc maaih deix naaic buangh gorngv baengc daaih mv benx mv lamh kaux dorngx aqv, aengx daaux nzuonx mingh lorz ninh mbuo zaangc mienv. Weic haaix diuc? Weic mbuo mv zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, weic mbuo mv jouh Tin-Hungh. Mv hnangv jangx naaiv yiemc Ging-Sou, Matv^taai Sou 18 zaang 19 yiemc naaiv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mv jouh ninh, mbuo bangc ninh mv zuqc, mbuo tov ninh, mbuo nyei eix, mbuo nyei oix, mbuo kungx oix duqv longx hnangv, maiv oix duqv ciouv. Dongh wuov mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv oix duqv ciouv, mbuo ziouc mv duqv, mbuo ziouc daaux mingh lorz mienv, zaangc mienv, aengx daaux mingh heuc jouh mienv, tov mienv, mangc gaax ninh tengx mbuo mv tengx. Tov mingh tov daaih, jouh mingh jouh daaih, bangc yietc nyungc mv zuqc aqv. Ndortv maengc, ndortv maengc, kungx ndortv maengc hnangv fai? Mv zeiz kungx ndortv maengc hnangv, ndortv lingh wuonh. Yietc liuz siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc, deic nyuoqc nyei douz. Ging-Sou gorngv mv zeiz hec duqv. Yietc liuz maanc gouv maanc doic, m'deix zieqc jienv nyei douz, mbuo za'gengh mv maaih qaqv diev mv hingh dongh nqa'haav norm ziangh hoc naaic gauh faatv kouv jiex oc. Liuz mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc mv duqv njien-youh, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz wuov hnoi Tin-Hungh oix bun domh zingh nyeic mbuo. Tin-Hungh oix bun, maiv mbuo mv zuqc longc naaiv aqv, da'faanh mv zuqc douz buov hnangv lorqc. Mv zuqc deic nyuoqc nyei douz buov jienv yietc liuz hnangv. Yiem jienv tin-dorngh hnangv yie nor, yie zoux nyei haaix nyungc naaic Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh bun zingh nyeic yie fai mv bun yie, ninh laengz jienv nyei. Mv baac se gorngv ninh mv bun, da'faanh yie duqv caux ninh yiem tin-dorngh duqv aqv. Yie zoux nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh mv bun yie. Ninh gorngv meih zoux naaic mv zuqc lorqc, mv gunv naaiv meih duqv yiem tin-dorngh nyei nor, yie daaih a'hneiv aqv. Yie nyei maengc naaic yie a'hneiv nyei. Yie zoux nyei naaic, zoux daaih mv zuqc longc, tengx mv duqv haaix dauh, tengx mv duqv mienh. Mv baac yie zoux jienv mingh, taux wuov Tin-Hungh bun yie, bun zingh nyeic yie nor, yie a'hneiv jiex. Gorngv mv bun nor, da'faanh ninh longc yie, yie sienx liuz ninh, yie duqv nyei lingh wuonh duqv yiem wuov tin-dorngh duqv aqv. Yie nyei buonc naaic, yie sienx nyei buonc naaic hnangv nor. Mv gunv yie naaiv zuqc buangh haaix nyungc kouv diev jienv taux nyei qiex dangx mingh. Hnangv jang Yesu gorngv nor, zuqc guangc maengc yie laengz guangc nyei, laengz guangc weic Tin-Hungh nyei. Mv hnangv jang mbuo gorngv wuov maaih deix mienh muoz nor, mingh gan gorx Yesu, daux gaux tov Yesu mv longx, mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Yesu lorqc, mienh nduov daic mbuo hnangv. Kouv ndongc naaiv, aengx gan jienv Yesu aengx ndongc naaiv kouv, aengx gauh kouv jiex dongh mbuo zaangc mienv, daux mingh gan mienv. Liuz i nyungc ndortv ni oc. Meih nyei maengc yiem naaiv seix zaangc yietc daic mi'aqv. Orv sin yaac mv duqv ziangh aqv. Liuz setv mueiz lingh wuonh fih hnangv nyei corc aengx mv duqv ziangh aqv. Gengh korv-fiqv mv maaih lamh dorngx. Wuov hitv mv maaih lamh dorngx hnamv oc. Gengh mv maaih lamh dorngx hnamv. I nyungc zungv ndortv mv maaih lamh dorngx hnamv oc. Mbuo yiem naaiv mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh, mienh muoz mbuo oix zuqc mv gunv buangh haaix nyungc kouv naanc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, Yesu caux jienv mbuo yiem nyei. Yesu gorngv jienv njaaux jienv mbuo. Ninh gorngv maaih yietc laanh i laanh mienh dengv ninh nyei mbuox tov haaix nyungc, Tin-Hungh zungv oix zoux ziangx. Meih ganh yiem jienv haaix norm dorngx, zueiz jienv haaix norm dorngx, mv zeiz Tin-Hungh mv caux meih yiem. Dauh dauh mienh Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei oc. Ninh mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx mingh mangc yietc kang Ging-Sou gorngv taux daux gaux nyei jauv. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 16 mingh taux 17 yiemc, gorngv taux daux gaux nyei jauv oc. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc nyei hnyouv, maaih orn-lorqc nyei hnyouv, aengx caux maaih wuov daux gaux. Daux gaux se gengh longc jienv haic. A'jang mbuo buatc taux Yesu gorngv mbuo tov, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ei mbuo qiemx zuqc longc nyei, Tin-Hungh buatc horpc zuqc nyei, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv fiev mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, tov zuiz oc, mv zeiz Gaa^laa^tie, yie mangc dorngc mingh oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 16 taux 17 yiemc. 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Yesu, mv gunv zuqc buangh kouv, zuqc buangh haaix nyungc, mbuo zuqc mbuo nyei maengc naaic maaih orn-lorqc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm dorngx mbuo haih duqv yiem wuov, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih orn-lorqc. Liuz da'nyeic, 17 naaiv yiemc, Baulo duqv gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, ninh gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo nyei maengc zanc-zanc maaih orn-lorqc nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yaac maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Daux gaux nyei jauv se hnangv mbuo tauv qiex. Daux gaux nyei jauv se hnangv mbuo caux mbuo nyei doic jiu tong, laanh caux laanh gorngv waac, laanh orn laanh nyei hnyouv nor. Daux gaux nyei jauv se mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Daux gaux nyei jauv se mbuo nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, zanc-zanc daaih jiu tong caux mbuo nyei die mbuo nyei maa nor. Mbuo aengx daaih mangc taux mbuo zanc-zanc jouh, zanc-zanc daux gaux nyei jauv, mbuo aengx mingh mangc deix zorng-zengx gorngv taux yiem wuov Singx Nzung Sou oc. Singx Nzung Sou 91 zaang da'3 mingh taux da'6 yiemc. Singx Nzung se yiem loz-ngaengc waac. Singx Nzung 91 zaang, 91 zaang da'3 mingh taux da'6 yiemc. Mbuo mangc gaax, naaiv Singx Nzung, fiev Singx Nzung nyei mienh, ninh bangc Tin-Hungh, ninh kaux Tin-Hungh hnangv haaix nor. Mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi setv mueiz se gorngv taux hiuv duqv Tin-Hungh maaih lamh, mbuo maaih lamh dorngx kaux nyei Tin-Hungh, mbuo kaux duqv wuonv, mbuo maaih lamh dorngx bangc, nyei Tin-Hungh. Mbuo daux gaux se mbuo bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo gorngv waac caux Tin-Hungh. Nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo tov ninh hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo qiemx zuqc mbuo. Ninh naaic gaax, Die, maaih haaix nyungc ga'naaiv doz ninh qiemx zuqc longc nyei wuov, maaih nyei fai? Mbuo nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh maaih nzoih. Da'faanh mbuo tov ninh, ninh buatc mbuo longc duqv zuqc, buatc mbuo longc horpc zuqc longc nyei nor, ninh oix bun mbuo nzengc. Yiem naaiv da'faam yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh oix njoux meih simv ndutv zaeng norqc mienh nyei koux caux doqc haic nyei wuonh baengc. Da'feix, ninh zungv longc ninh nyei ndatv gomv jienv meih. Yiem ninh nyei ndatv ga'ndiev ziouc bun meih maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih beu jienv. Da'hmz, meih yaac maiv zuqc gamh nziex lungh muonz zanc nyei heiv sic, fai lungh hnoi zanc buonv daaih nyei forng-cang. Da'luoqc, fai lungh muonz zanc daaih nyei domh wuonh baengc, fai lungh aanx zanc bun mienh zuqc mietc nyei zeqc naanc. Naaiv deix yietc zungv se gorngv mbuo jouh mbuo tov mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh, mv gunv mbuo buangh zuqc sic yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, mbuo haiz maaih ziangh hoc diev mv hingh, diev mv duqv, mbuo mv gaengh buangh jiex. Maaih camv dauh mienh muoz zuqc buangh jiex. Mbuo jangx duqv nziex mbuo haiz jiex gouv nyei fai? Maaih dauh wuov Zong Guoqv nyei mienh, ninh buangh zuqc haiz ninh nyei zinh ginx mbuo za'gengh gamh nziex haic oc. Ziouv Yesu zuqc mienv nyei hungh dorh mingh seix 40 hnoi 40 muonz hnangv. Mv dauh Janx-Kaeqv mienh naaiv, ninh mbuo dorh ninh mingh wuonx jienv 70 hnoi 70 muonz, ninh mv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo zorqv cuotv daaih maiv ginx jiex hnangv. Ninh mbuo corc dorh mingh zoi bieqc wuov nqaai njang mingh nor oc. Zoi bieqc nqaai njang mingh, mienh zungv zieqv mv duqv, mv hiuv duqv gorngv naaic se dongh haaix dauh. Liuz aeqv, ninh mbuo mingh mbuox ninh mbuo nyei mienh, zorqv cuotv daaih nzaaux nzengc, buatc ceix daaih zieqv duqv se dongh ninh, se ninh mbuo nyei mienh. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex ziex dauh mienh sienx liuz Yesu mv zeiz gorngv ziangh zuqc naaic njien-youh, zuqc buangh ziex nyungc heiv sic, zuqc buangh ziex nyungc kouv nyei sic camv nyei. Mv baac hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, mbuo kaux mbuo nyei Ziouv, ninh zoux mbuo nyei domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih. Da'faanh mbuo jouh ninh, ninh oix njoux cuotv mbuo. Mv gunv 70 hnoi 70 muonz ninh mv bun daic, ninh corc aengx duqv maengc ziangh jienv nyei. Liuz, yiem ziangh jienv Tin-Hungh se gorngv ninh buatc maiv zuqc ziangh aqv, ninh dorh nzuonx mingh yiem tin-dorngh nyei guoqv aqv, ninh yaac bun daic mi'aqv. Ninh buatc corc yiem naaiv cingx corc maaih lamh nyungc, maaih nyungc bun baamh mienh duqv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux haaix dauh. Tin-Hungh se za'gengh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ninh corc mv bun dauh mienh daic weic ninh nyei bou. Ninh corc aengx njoux ninh nyei maengc yiem naaiv orv sin, yiem naaiv baamh gen, bun mienh buatc taux ninh mbuoqc horngh nyei sic, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh, camv jienv faaux, camv jienv faaux oc. Liuz njoux baamh gen mienh nyei lingh wuonh camv jienv cuotv daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc dongh wuov ndortv deic nyuoqc, deic nyuoqc nyei douz, zuqc buov, zuqc kouv, yietc liuz maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh korv-lienh mbuo haic, Tin-Hungh oix njoux mbuo. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou se gorngv deix njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv nyei haih hnangv naaiv deix Ging-Sou gorngv nor, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mbuo maaih qaqv nyei diev duqv hingh, diev duqv taux daauh taux mueiz. Hnangv nor mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic nyungc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo tov nor Tin-Hungh mv korv-fiqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh oix ceix bun mbuo, aengx mbuo haih duqv nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc, mbuo jouh nyei, ninh oix ceix bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.